Hotima dosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manak pigahali hami ro tujolom huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak perdosa alani i do ubahen na upaserep hami diri nami sadarion di jolom jala huparahatopot hami tung na jot do hami manibil sian akka dalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i ay dag dihalomon roham hamatean ni akka pardosa alai habubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hagadihon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasini roham dihami marhite-hite panadangion dohot hagugon di tod di perbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon ni guarmu nabadiai amen. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalos to tuhita hobar tu akka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana hasangapon ma direbata na digijang amen. Tapuji matuhatta marhite kor letare diuduti kor agape.
bata nasangap na badia sito pala idoho tanoon molohube renjadi-jadianmu sai disari hon hodo itoto. Dancing my soul, my Savior God, to Thee. Tapuji matuhata marede maita siapu gede nomor 617 ayat sada dohotulu. Pauba roham tu Jahoba.
Tajahama hatani debata nagabi turpuk epistel di minggu parjolo sadarion imana tersurat di Matius 3 ayat sada rodi ayat 12 tajahama marsikat soring manang responsoria. Parjami tahun ni si Johannes Pardidi. Dungi di lau-lau nyari hehema si Johannes Pardidi marjamita di halongonan Judea. Nin nama pau bahamuma rohamuna ainung ngasongkop harajaun banua gijang. Ibanado na pinabuani panulirang Jesaya ujuna di dokna suara ni nama jojo di halongonan pature hamuma dalan ni Tuhani pahornop hamuma sada dalan nai si dalanan nai Ibu luni uta do ulus ni si Johannes huli kuling do hohosna aka si hapor do si tua ni loba do si panganonna. Dungilah homa pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni dohot sude halak Judea rodi saluhut akka namaringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidiho si Johannes mana sida dia Jordani dung ditopoti be dosa na sida. Alai dina ni idana torop parise dohot saduse manopot pada dion nai nin nama madok nasida. Hamu anak ni ulok isedo na mangajari hamu pasidikon rimas naro sogot Parbuihon hamuma natama pabua nang muba rohamuna. Jala sotung didok hamu di bagasar rohamuna si Abraham do amanami ai hudok matuhamu terjadi honde batado anak ni si Abraham sian akka batuon. Ainung pola ape take tudalan ni akka au ope sitabau ma nasahau nasomar perbuehon nadenggan jala sidabun hoton tu api. Yahu aek do hudidio tuhamu madokon paubahor roha alai adul do gumogo do narosian pudiku gari mabuan sipatu na hurak tamado pe ahu didihon ni ido tuhamu tot di parbadia dohot api Di tangan na do purpuran payason nama patinganan na papungon na do emena tusopona alay tutumon na do angko hurak ni tu api na soramitop. ido sahat na martua do akan atumangion hatani debata jala nau peopsa amen. Tapuji matuhata marhite edekor ina parari Kamis.
Tapuji matuhata, maret de maita Asia Bukede nomor 20 ayat sada rodi 2 Behama Pajaloku. Di bagasan sada panidangion dohot dongata saha porseao di sadok portibion taha tidak komaha porseao tai rap mahita madok au porsea di mata jahuba ido ama pargunggu na suatu dosa natu mapalangit dohotan au porsea Yesus Kristus anak di mata jahuba sasadai imana tinabur si Maria naga bagabian syatu di perbadia dorak suabuan ido tuhata na tumaon na berlik di pangkuan selatus na terpajan bana ilau kursini na tuat tubana turu di depan na mulak manguru di hari batu bubo na naik tu surgo lahut dum tu siamun di bata jawa na naik pergogo na suatu rusani di si mai bana pagamul suatu tanahon angumi halak na manguru doak mata persea tu perbadia Jadado sadahuria dia Kuria hatu panyala Kristen akan dia Sasi sani dosa Matai mengaku Mengurus Tapuji matuhata marhite kor ama.
Tatangihon ma titing di huriatta di bagasan Minggu Sadarion. Tikting Minggu 27 November 2022. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus. Saunari tatangihon matiting ni huriatta di bagasan mingguon ima Minggu 27 November 2022. Na parjolo goar ni minggutta sadarion ima digoari Minggu Advent parjolo dohot topik Raja ni Hadamion Naneng Roy. Na paduahon jadwal parhubas Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STHMM marhubas di parmingguan arian pukul 10 WIB dohot manguluhon padidion nabadia khusus di HKBP Pospel Cirarap. Na patuluhon pilihan khusus diari sadarion Minggu 27 November 2022 papungu pilihan khusus dohita tuha porluan Natal dohot tahun baru HKBP Bonang Indah na di pasahat marhiti amplop khusus naung di parade ni Huria jala di pasahat tubakas ni kotak pilihan paduahon. Na paupaton padidion nabadia khusus diari sadarion Minggu 27 November 2022 di parmingguan arian di patupahuriat tedo padidion nabadia khusus tutulu halak yanakon ni Huriatta na maringanan di HKBP Pospel Cirarap di batama na patuguhon rohana sida. Na palimahon pangapulion di hari Rabu 30 November 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB naing di patupama acara pangapulion tu keluarga Huta Gaul Boru Ambarita na maringanan di perumahan Medang Lestari Blok D5 E11. Siala nong jumulo moding natoras boru ni inang Boru Ambarita ditiki nang salpu. Sa itu hatama na mga pulisudi keluarga na tininggal hon ni naung jumulo moding na paonopon. Rapot parhalado partohonan. Di hari Selasa tanggal 20 sia November 2022 do di tanggal 6 Desember 2022 masuk pukul 20 WIB maringanan di gerejaon naing dipatupa huriat tado rapot parhalado pertohonan HKBP Bonang Indah naing menerusun pembahasan evaluasi program dohot anggaran huria tahun 2022 dohot menyusun program dohot anggaran huria tahun 2023. Lapsik tingon ma nagabing undangan resmi tu sude parhalado pertohonan asaro maddohoti para potone. Na papituhon persyajaran marguru malua pinabotohon tu sudi parguru malua tahun persyajaran 2022-2023 pamuhai persyajaran marguru malua naing mardalan mamuka di hari Minggu 4 Desember 2022 masuk pukul 10.04 WIB maringanan di gerejaon na pinukka marhiti pertangyangan pamuhai rap dohot natoras parguru malua. Tiktingon ma nagabi undangan resmi itu sudia natoras dohot parguru malua asaro maddohoti ulaw ni. Na pawaluhon padidion nabadia di hari Minggu tanggal 10 sada Desember 2022 di parmingguan arian di patpahuriat tama padidion nabadia sinosohon tu natoras ni yanakon na naing maddohoti padidion nabadiai asa pasurat terdiri tu situa wek nabi. Na pasiahon perayaan Natal kategorial HKBP Bonang Indah. Natal sekolah Minggu dohot praremaja dari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 masuk pukul 10.06 WIB maringanan di gerejon neng dipatu pama Natal seksi sekolah Minggu dohot praremaja. Natal remaja dohot naposobulung dari Sabtu 10 Desember 2022 masuk pukul 10.08 WIB maringanan di gerejaon neng dipatupa Natal seksi remaja dohot naposobulung. Saya di pasu-pasu di Batama ulawani bayan sangat di Guarna. Na pasapuluhon
penyusunan program kerja tahun perhuriaun 2020 alanang masuk dohita tu tahun baru perhuriaun 2020 sinusohon matusude seksi na adong di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia asa patupahon parapoton lahu membahas membahan rencana program dohot anggaran tu tahun perhuriaun 2020 na pasapuluh sadahon pilihan bulanan sinosohon tu sudi ruas ni huriata asarade pasahaton iuran bulanan tu huriata marhita situa wik nabe manang boy langsung di pasahat tu sekretariat pasapuluh duahon jadwal perayaan Natal 2022 dohot tahun baru 2020 tolu boy mata jaha di pail naong di pasahat huria merhiti WA grup manang WA pribadi pasapuluh toluhon pilihan perhepengon dohot torap ni ruas naro di permingguan nong salpu boy mata jaha di pail naong di pasahat huria merhiti WA grup manang WA keluarga manang pribadi pasapuluh paton selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur gok nars nirohama tu sudi ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 20 sada satu tanggal 27 November 2022 hatan itu hatta si pepota imana tersurat di sada Samuel 12 ayat 24 asal dihabiari Jehovah jala dioloi hamu ibana di bagasan hasitongan sian nasarohamuna ai ida hamu ma godang nai nang binahen nai tuhamu akaguar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di pael nang di pasat huria marhite WA songoni ma titing ni huriata di bagasan minggon sa di batama na mamasu-masu hita. Tapasahat mah peliat tah merhite pilihan sadaa dohot sadabi tapuji matuhata marede mahita siap bukwede nomor 45 ayat 2 roh di 5 Hosiana anak ni Raja David.
oleh Tuhan di bagas satodim. Dinalaho patubege ho katam, tumangi hosa, leho tu hami tod di habisuhon. Asa tahu hami dinalaho mangatu si dohot makangoluho katamon. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami, inanami, saluhut naruas ni huria, napungu di bagas joro ni tuhata, sadarion, hata ni debata, ojahan di parmingguata, ima minggu adven na parjolo, tersurat mai di buku panurirang Jesaya, bidu 10 sada, ayat sada, sahatu ayat 10. Buku panurirang Jesaya, bidu 10 sada, ayat sada sahatu 10, hujahahon madihita songonom mahatana. Dungi ruar masada tunas ya tu kondisi isai, jalamar parbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgop matu ibana tod dini Jahoba, tod dini habisuhon dohot hapistaran, tod dini panuturion dohot hagogoon, tod dini parbinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Jala halo mohonon na do hadaulaton maradopon debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu na binegeni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe uhumon na kanapogos. Jala marhite-hite hasitongan patikoson na uhum tua kanadangol di tanoon. Jala marhite-hite batahi ni pamanganna libason na tanoon. Jala marhite-hite tod di ni bibirna bunuon na halak perjahati. Jala hati gorat do hohos ni gotingna. Jala habonaron hohos ni akna. Di sima maringan gopul di lapung ni biru-biru. Jala manggopang babiat di lapung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu. Babiat dohot pinahan na pinamokmok. Jala dakdanak na met-met marmahan na sida. Rak majapal malobu dohot babiat. Jala tapak modom aka anak nabe. Jala panganon ni singa duhut-duhut songod dorbia. Jala poso-poso marmeam-meam di lapung ruang ni ulok dari. Jala dakdanak na pura sirang susu mangaroroho tangan na tu ruang ni libe. Dang be majahati manang mangagon na sida disadok dolok habadioku. Aigop parbinotoan ni Jahoba do tanoon sogot. Songon aik ni laut mangalikupi todolanna. Jadi masa ma dinasadari uso-uso ma aka parbegu di urat ni si Isai. Na pinatidang bahen partonggol ni aka bangso. Jala pangulonon na do hamuliaon. Disido sahat ni hata ni debata. Selamat Advent ma dihita saluhutna. Selamat Advent manang hupasahat hami tuhamu amanami ruas ni huria. Nama dohoti parmingguon marhite live streaming sadarion. Sahat matabe parhorason. Selamat Advent sian hami. Tuhamu amanami saluhutna namangihuton parmingguon marhite live streaming. Di hamu amanami inanami takas do naking tarida tod dini Adveni tuhita ganup marhite minarni pardopahota. Jala tarida doi rupani pangaradeon na sitong adong dihita pangatusion di nama nomu-nomu Advenon mangarade diri marhite edekor si patubege honota. Luar biasa akakorna ta patubege hon natingani. Atar songoni marupani akamang dohotinang las ni rohani akana porsiai mamuji mangolopon pasangapo debata malasak saluhutna suara ni ede nunga dimulai marhite kanon naking ede na parjolo dimulai mo se taringo tu halongangan marnida na tinoppa ni debata na adong dihasianganon diuduti mo se parari Kamis tung dame na sumurong ma jalota siya tuhatay song-songoninang punguan ama na madok songo bunga-bunga do portibion hinaulina martiki do saluhut nay anggo nahot ima mardongaton Tuhan Yesus ido ay ido na hinirim ni tobdita sabulo ni tobdita saluhut na
kamang doho tinang nanaeng pabotohonon ni turpukon di ibadah Advent na parjolo na tapestaho di Tikyon. Nung ngaro raja ni Hadameoni. Naingro nama raja ni Hadameoni. Buasa saya tarpaimai mahurua portibion. Taringo tu haroro ni raja Hadameoni. Jala dia do lapatan ni Advent na tahalason di partikia si Sanarion di naro topik minggu madok nengro nama raja ni Hadameoni. Nengro nama tarpaima do aka halak aka jolma ise do raja ni Hadameoni. Ido nanaing pabotohonon ni turpukon marhite si proto Jesaya di jamita minggu sadarion. Dihamua kama nami inanami bangso na pinilit do bangso ni debata ima bangso Israel. Marmula mai dung dipilih debata si Saul manggonggomi bangso na pinapungunay na pinili na. Duksi dung irupani jongjong mamuse si Daud. Dung si Daud terpilih mamuse si Salomo. Dung saya si Salomo tubuh ma ise do muse mangihuton tapuk ni harajaunon terbagi dua ma. Di perjalanan ni bangso na dua harajauni tubuh ma akka pargutu-gutuang. Lapatan na rupani molonung ngadang denggan be hadirion ni sahalak raja manguluhon na ginonggoman na pastina rudu do akan na ginonggoman na. Rudu ti marhite parsaoran, rudu nang marhite partodion. Saluhut na aka bangso di debata pada saati nung ngasai ngol-ngolan. Di paimana sida aka raja na manggonggomi na sida. Saya toktong do dilaosi habadiaw ni debata. Di pangulahon akan najab. Isi dosa sitong na raja si Paimaon. O managabe suara ni halak Israel manukun. Buhado. Na di baga-bagahon taringo ti raja na neng roirodo. Dialo si Jesaya marodo. Rodo raja ni Hadameoni. Isi ma raja ni Hadameoni. Dibaritahu si Jesaya marupani akamang dohotinang dibidu na pasapulu sadahonon. Ia raja Hadameon na neng roi asing do songon raja na adong di hasianganon. Raja na di hasianganon marupa jolma na ololilu jala silap do dang hot rupani ibana. Alai raja Hadameon na neng roi hot do. Jala siat dia do asal mula ni raja Hadameoni tong do songon hata ni debata tu si Abraham ikosian si Isai si Daud do. Siani do mulana. Ima raja Hadameon si Paimaota. Si Paimaon ni nasida. Jala di parohaho mamuse ala ni situasi nung ngamadaw nasida siya debata dipatudo si Jesaya mahalak Israelon nung ngasongon sadahaw naneng ditaba nama. Dang adong belapatan na jongjong hawi tabaon namay. Alay rodo debata di bagasan asinirohana madok. Arung nang marosahi dang los ponggolhonon nay. Jala subu na marnehe-nehe tipe dang los itopon nay. Hobbar tu hasitongan taryasonon na do uhum. Molotukpe dang boy hirajongjong behawi. Alay rodo debata muse padenggat toni. Martubur doy muse imatunas ni si Isai na dibaritahon di bidu 10 sadon. Martubur boy musay bana tubudo denggan bahkan marparbuy musay. Dihadirion ni raja na neng roipe songgop do tu ibana tod dini debata. Songgop do tu ibana tod dihabisuhon. Songgop do tu ibana tod dihapistaran. Songgop do tu ibana tod dipanuturion. Songgop do tu ibana tod dihagogoon. Tod diparbinotoan do tod dibiar maradopon jahoban. Songgop do tu ibana. Denggado dipature jala dipatupa ibana molo na sitong. Denggado dipatupa ibana uhum tu akan nasala. Dang marnidabohi
dang hobbartu na binigay ni si pareon na alay hobbartu hasitongad do. Ima raja hadameon na pinaimani halak Israel hati-hai nang hita penuaeng natapaima marhite prayan at fen si tomutomota adorang so ari hatutubuna. Di hamua manami dohot inanami di sima bagas ni holong ni roha ni debata makaholong hita jolmon dang dibalos so tuhita hobbar tu akadosa ng taulahon. Di padame debatado dirina dohot hita dohot portibion nang dohot na tinopana. Natuloy ma hataridaan ni Turpukon. Di padame debata dirina tujolma. Di padame debata dirina tunasa na tinopa. Di padame debata jolma tujolma. Di padame debata. Basa dang mardame hurua. Dang mardame debata ala badia do ibana. Marlauk dosa do jolma. Alai di padame debata do muse. Jala buado muse di padame debata jolma tunasa na tinoppa. Jojor naking akamang doho tinang boy tahi huton di Trupukon adong halongangan na pinatupa ni debata na sodapo pikiran ni jolma boy maringan gopul di labung ni biru-biru. Halongangan doon. Songod dia matutu seekor serigala bisa tinggal bersama dengan domba. Berarti ada perdamaian. Gopul do biru-biru. Boy. Rap tinggal bersama Iwan. Dungi boy macan tutul berbaring di samping ni kambing. Manggopang babia di labung ni habing boy. Songoni ma aka hadameon na tarpatupa dungro raja ni hadameoni. Dungi muse tarida ma sahalak dakdanak marmahan anak ni babiat dohot anak ni lobu. Halongangan doon. Sungod dia masahalak dakdanak boy ibana marmahani anak ni babiat dohot anak ni lobu. Halongangan dotongi. Dungi rakmat japal malobu dohot babiat. Dungi tarida mamuse poso-poso marmeam di labung niliang ulok dari. Dang marmara poso-posoi. Marmeam do ibana di labung ni ulok dari. Dungi tarida mamuse dakdanak mga roroho tanganna turuang nilibe dang marmara tanganna. Gobara doon agkamang doho tinang na pinatorang ni Turpukon. Om mabakko ni hajalmaon. Songod dia do parkudul ni sadagopul di labung ni biru-biru. Akka pangalaho mo. Alay dungro Tuhan Yesus Kristus di padami do saluhutna. Songon adorang so dabu jolme tu bagas dosa. Uli saluhutna mardame sonang di taman nang pinarade ni debata di porlaki. Boy mardame saluhutna na tinopanay. Atong akamang doho tinang nung atakas tapay hutihut rupani ahadun anayang dohono ni Turpukot tuhita marhite prayan at fen. Namanomunomu na mahita nuaing tu advent di masa yang akan datang yaitu Maranatha. Berita taringo tu kelahiran ni Yesus inu ngagabe sejarah. Perningotan namai nuaing dihita. Alai ipe danggabe morulas ni rohatta makalasoni. Alai tubu manuaing dihita sikop jala songod dia dua tutu para dihod diri. Dinang hui dan nuaing warna nitutup altaron warna ungu. Di suaraho detuhita nung ngatarida pengampunan haluan nang binuan ni debata rade Roma hamu naolo majakos. Jalanung ngatarida sinodang nililin hati uron. Nengro nama sinodang. Nengro nama anak hati uron. Jalatarida saluhut nai di perayaan Advent saha tu napaupato nanon si halasonota marhite parmingguan. Akamang doh tinang akalas niroha nama nuaing nanaing pesta honota. Mardapok-dapok namai. Jadi do natubu tu pikirata molonu nga memasuki masa Advent. Adong dora natubu tu pikirata na parjolo pitor taingot ma na tua-tuata. Ala somalna molonu nga tu perayaan Advent taringot tu akka namarpungo nama pikiran. Taingot mo se huta hatu buata. Jala taingot mo se saluhut na dengan bahasa ni debata
mulai siantik kinasal pusaha tu sadarion toktong berdapot-dapot pasu-pasu dapot tita. Jadi tubuh maroha nama dok moleate pakyok nama denggan HP tiki si saunarion ai tiki tu hamu bau ni roha do di jauh de bata mau lo dilehon sadario tiki dia tiki tu hamu bau ni roha di hamu amanami dohot inanami takas do pera di parningo tatta taringo tupo dan nalima na niajar hon ni aka na tumua manang akan na tua-tua tu hita. Dia do lapatan ni poda na limay na parjolo paiyas roham. Ay na badia do debata na badia do Kristus badia do nang inganan. Molo marlaok rohata marlaok alani dosa paiyas ode paiyas roham. Poda na paduahon paiyas pamatangmu. Poda na patoluhon paiyas paheammu. Poda na paupaton paiyas bagasmu. Poda na palimahon paiyas alamamu. Nalimon setoktong do takason di patubegehon tu sada-sada lingkungan. Paiyas roham, paiyas pamatangmu, paiyas paheammu, paiyas bagasmu, paiyas alamamu. Tarida matong iyas saluhna. Roha pe iyas pardopa hope iyas. Iyas roha pastina pembawaan ni diri pe baga do berengo ni. Jadi ikon adong duatong usaha dihita bohama asa pembawaan ni diri taon boy palabokon pamerengan ni dongan. Nunga gabe tapar mudar horai molohita halak batak dak pola akan nauli dirupa. Molotung adong nauli dirupa-rupa ni bahas rungam may pasu-pasu men. Jadi tersongoni barupa ni terjaloroha doi. Bolak perdopahan ni ba. Jadi dang adong si berengor rupa ni dia do naik sifat tuduh noton asa gabe nilai plus di perdopahokon. Ni hamu liate hom. Jadi Allahu bau terupani perdopahokon dan boy menyamankan jolma hu usaha homma songo dia ma perdopahon na labok idop bahena mura ausinyo talu doi ba dirupa nang gua pala pembawaan ni ay molo sesenyo mau pabiar-biar hodo ngahu pelajari memangi saya merkaca daw. Jadi Allah bingung bahasa olo jolma dang ramah manang dang olo leleng nyaman makatai do tahu ternyata ido hahurang aku. HP sasitonga di roh aku dak songon karas ni bohikom mahudokon. Dak songon ni. Alay molo tungadok ti burunenggola di son nga bawaan ni burunenggola raya ti. Akaise na mangalak burunenggolan baik ko berjiwa besar domin. Jadi Allah hubereng do hahurang aku rupani siap pardopahon na tarida bahu ubati do rohaku dah. Asa boyaw mardongan. Ay molo gabi pa biar-biar hodau asal pajupang do dongan madaw dong aku ayah habila patakku. Dang adong be. Alai hu usaha hodo songo dia menyamankan asa betah jolma hudul marnonang do tau. Ada koreksi diri, mengenali kelemahan, memperbaiki kelemahan, mengasah diri. Asa boi rap marsaur dohot akka dongan. Songoni donang akka pangalaho yak kamang dohot tinang. Ay sibuk dohi taon. Daging di portibion. Ragam do di baik todi ni portibion. Laho mabaik kita mangihutom na ni do na. Ragam do. Bahkan tonggi do pakusip ni itu hita asa pitor na ni do ni imanay tauloy. Alay molo adong di hita hamanaton tokak dang boy. Dang siyati tu baga sa rohata nang dohot pikirata. Jadi naneng dohonok kurupani molo nga humurang di rupa badinggam di pangalaho.
unang sarupa rupa tu pangalaman. Alay mo lo gabi nauli do rupani basa daha surungad do. Odo na yang dohono. Alay ko na dong do dihita kesadaran na kamang do tinang ujor bu dope molodak ta sadari nga marupa do sa hitaw. Dang boy rupani idaw ni si malolong alay diriton nung ngaramun ujor bu dope. Isi do na boy marniday imatuhatta. Berengod do hita rupani dang marlaok alay nung ngaramun. Hita manaw boto diriton nung nga olat ni dia tapayas rohata do pikirata. Jala nung nga olat ni dia ta jalohata ni tuhata songgop tu baga sa todi ng pikirata. Akahalak nang sinonggopan ni todi tubo do di ibana holong. Tubo do di ibana roha dame. Jala tubo do di ibana roha na marsiurupan. Tubo do di ibana ala dingot ibana. Aw si ihuto Kristus daw ikon parholong daw. Aw si ihuto Kristus daw ikon siwadame daw. Jala aw si ihuto Kristus daw ikon naulo mangurupi daw. Ay di pasu-pasu aw asa gabi pasu-pasu daw tunahumaliak ko. Adong di iba na pikiran si songoni. Tubo roha holong, tubo roha dame, jala tubo roha na masiurupan. Dengganay jala ulinay, molomian na tuluy, diroha pikiran ng todita ruas ni Huria na adong liha KBP Bonango. Luar biasa. Tarida rupa ni, mian jala marparpuedo ganup akajamitan na binaritahon niya kanaposona. Dengga nakaparsaoran. Dang adong tarida akaparsalisian, alay rap sahudulan. Rap sa hudulan patupahon akka nauli na denggan. Iko ningotot tadwa kamang doho tinang molotubu akka parsilisian. Tod dihajaha to don tauloy disi. Aloot tadoy ay anak ni debatado hita. Ala naong di padame debatado diri na tu hita. Tapadame matod dita tu pikirata. Ay rupa ni debatado adong dihitaon. Ala nung nga di padame debata diri na tu jolma, tapadame manang diri ta tu dongata. Mardame ma, marsi jalangam ma. Salpu ma akka, na salpu molotuk pe adong akalaok ni pardonganon. Tujuluan ni aryom mata parehahi akka na dinggan. Molo marsi jalanga kamu akamang doho tinang. Iturgomos do di odotok kamu tangan ni dongam muna na marsi jalanga dangi. Molo atar tarida rupani sa ilima buti gay do ni rasay. Alay molo tergomos horas. Terjelas do memang. Songoni do nang rohatay makopolibana sian rohatta do madukon. Oh, olo. Jala molo pajupak pehita akan amardongan di bagasak kolong. Leleng rupani dakya pajupak pitor pajupang. Pajupak kita dakya soni. Ay naisok doho HP agi nasa diro sa lilingon. Jadi adong reflek mudar tay. Wala dihita dodok sipa si songoni. Mulo saya tapu puhi pe bana gogohi dak kacik rohani. Dak kacik lasi do rohani. Saya diololoy do buti saya diololoy. Nang adong ngacik ni roh hadis. Ima luar biasa nih tod di holong nata parmudaron hitala Kristen Batak. Luar biasa do. Luar biasa taringo tu namar si jalangan. Luar biasa taringo tu kesan. Molo pajupang namar si holongan. Sangat luar biasa. Ikon lestari honot tamanang tetap dujagaw taya kamang dohotina. Ay molo pajupak kita. Dang paula so diberek kamu iba. Ay wah adun weng naruh adutong. Di dia weng nasalah. Alay molo pitur pajupak kita pitur marsisesean. Horas. Banamar suhi-suhiap pe pardo pahon nai tung maselimbut ti do berengon. Ala pitor sauri bang. Imatod dini debatan na boy padame horroha. Boy padame horroha. Namano muna talop ya kamang do tinang perningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristuson. Ikon mia do dihita pamikirio taringo tu. Ikot toktong do di bagasan las ni roha. Ikot toktong do. Ay mardapok-dapok nama akaw launon. Mordong nama hitaw saluhut na.
Roma tu Natal sekolah minggu, Roma tu Natal remaja, ro tu Natal marga, ro tu Natal persahu tahun, asing dope si Jabodetabek, mordong. Alai hati-hati, sotung mirdong. Dung mirdong, morong-orong mah. Hati-hati. Idu bahena hudokon nakingan, molotuk pegodang aka. Si halasonot tamakatidakon mames tahun perningotan ari hatu tubun itu hatai ikut toktong do mardongan lasni roha. Ikut toktong do. Molotung otik penaboy si patupaun hasabapon. Molotuk pedang boy terbagi-bagi dak tari hutokko akadongammu halason. Molotuk pedak tari hutokko songod dia olat ni natolap ni gogom ipatupa. Ay olat ni na di pasah debata tu hita do na boy si pasah tota. Ay meragam-ragam pasu-pasui. Mungkin dang dihitan waeng tikina di dongat ta dope. Jadi mari kita isi perayaan Advent sampai menjelang hari kelahiran Tuhan Yesus ini di dalam hati yang bersuka cita. Amin. Dan mari kita isi juga menyongsong hari kelahiran Tuhan Yesus ini menjalin kasih antar sesama jemaat dan juga perhalado. Amin. Di sido lasni rohani tu hata marnida hitaun saluhutna. Pos roha rupani akabang kunalongon mari sido omuse. Ganup akaruas ni huria naung dao rohana sian akaparpungwa di bagas joro molotung alani parsahiton bamalum jalahi pas manasida. Molotung alani naniolan na pikiran na tu wakalosok ni roha tuhat tamatutu na manungguli nasida asa dilehon tod di haringgason pajupang doho debata marhite akapar saurat tabe toktong mamian las ni roha dihita ganup amen martangiang mahita. Nung hujalo hami hatam na badiyaw na letuhan takas di patubegi hoko tuhami holong ni roha na binuan mo tuhami halak pardosa na dangolon diganup akka pangalasyon na huulahok kami dang rimas mo na binahem mo tuhami toktong dali Tuhan holong ni roham mangihuti-hut tami saluhut na di minggu Advent na parjoloon rodo hami saluhut na ruas ni huriam madok moliate tuadopam mo na badiyay ala di patari parho hami sian taon na salpu sa 1 taon na ibaruon 5 taon parhuriaon na ibaru ho matutuali Tuhan na mangalehon hay baruo di hami molotung adong akalaka pikiran nahu ulahok kami na maralo tulomo ni roham ajari hami ali Tuhan asa mangulah ho bartulomo ni roham hutangnya ko kami do saluhut na akka program kerja ni huriamon dohot akka pakobasion natal nanang si patupaon di bagasan bulanon saha tu bula 2 bolason asiroham lehon habisuhon parsahalai saluhut na kaparhalado jalalehon hahipason na Tuhan sungguli akar rohanya karuas ni huriam asa parsidohot saluhut na mamestahon parningotan ari hatu tubumi unang paloas tading nang gosadai pake hami parhalado ni huriam dinalaho manogu-nogu nasida mabuan sira dohot palito tu akaruas ni huriam na maddaw-daw do pesiakko husol soli hami dodosa na huulahok kami marpamuati maroham marnidaham di bagasan Kristus Yesus martangia kami amin. Marede mahita huhut papungu pilihan na paduahon.
Kasmi marohamuna nati gorohai Naung rodo rajamuna mampu antuai Dambar pangkor tapi tanggo di harorona alai tusugogona pada honjeai Tatangi ako mapelyata martangi yang mahita. Ale de bata aman namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasan na moliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilemon mi Odirodi pamataku Osado Ogogoki Rodi saluhut artaku Kupasahan itu ho Naso usatoku Ale Tuhan de bata aman nami roh di saleleng nileleng na. Moliate marohan nami tuho ala diramotiho hami di bagasan taon parhurion nong salpui. Asini roham dona pasahatok kami tu bagasan taon ne baruon. Huida hami di bagasan nasa taon ni denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita nauli tu hami. Asa mardame jala marhaso nangar rohan nami. Ditabay hodo bilangannya kana porsea. Akana burju mangoloy hatam. Dipargogoy hodo akana porsea doho na posom. Akana mamaritahon habal gomu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilanga do sude denggan ni basam nasa taoni. Sian minggu tu minggu, sian bulat tu bulan sahat ro di sadarion. Dibaheni hupuji hami maguarmu, jala hupasangap hami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabay maganu pari torop ni akana porsea. Namar holong ni roha diho. Say pararat maharajon mu di tano batakon. Doho di sadok pulon. Say ramoti huriam. Asa unang sau tahi ni parjahat. Na mangabati hararat ni harajonmu. Say unang luas suryami disusai. Digaori manang dileai. Ramoti maak na pinilitmu. Pay masahat tu hangoluan. Say ramoti masude na posom. Na mamaritaho barita nauli. Say jow maak si pelebegu dohot parugamo na asing. Asa dohot na sida pasangapon guarmu. Say ramoti jala perbadiay mahuriam. Sahat ro di haroro ni Tuhan nami Jesus Kristus. Amen. Aliama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say roma harajonmu. Say saat malomo ni roham di banua tongon. Songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona punang harajaon dohot hagung Rodi hasaramo
dinamoti Tuhan de bata mahita. Disodakon Tuhan de bata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de bata mabohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tutod ditabe. Moliate mata pasahat tutuhatta pardenggan basai ala diramoti do parsaurata sian nama muka sahat tu nama ngujungi parminggon sadarion dilehon de bata matutu tuhita saluhut nato dihabisuhon tinalaho majalo mangatu sido makanguluho katana mulak mahita saluhut na di bagasadame mabuat tod di parulupulupon. Selamat Advent madhita saluhut na.